Way, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. Huntu ku mi den programa awe naturalmente mi tin e komentarista Ingelo Navarro ku ta bai duna bo tur e komentarionan despues di kada highlight di partido pa asina nos por duna bo kiko tur a sosode i kon a nos a wak kada hugada i naturalmente kada gol. Djabièrnè a ranka sali e kampeonato Divishon di Honor Oro kaminda RCA topa ekipo di La Fama. E partido a ke finalisá uno uno. Gol di RCA ora ta pa Jonathan Quintero i e gol di La Fama ora ta pa Temetu Macanzo. Ban pa e highlightsnan di e partido. I esei ta e highlights di e partido RCA kontra di La Fama ku a terminá uno uno. Keto bai ambos ekipo buskando nan promé tres punto den Divishon di Honor Oro. Navarro, Un empate pa ambos ekipo kon abo a wak e partido. Kiko bo haya bai menos bon pa RCA, kiko bo haya bai menos bon pa La Fama i bo komentario di e partido en general. Reinbert, un bia mas danki pa pa ta huntu ku mi awenochi òf ami huntu ku bo awenochi den studio na Tele Aruba. Atrobe RCA defensa tumando golnan sin di mester. Bo ta mira un gol ku ta kai den kuater defensa mal posishoná. Te manti Macanso no ta pordoná. Di otro un banda bo tin un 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 La Fama tambe ku mester a gana e partido pa por kuminsá akumulá su puntonan. No ta hasi esaki i asina duna nan konkurensia direkto ku ta Bubali mas chèns di bida, no? Korekto. Mi ta bisa tambe ku. RCA faltando bastante hungador den e partido aki, un John Silva, Evander Net, Eric Abdul, Juan Ringivo, Jose Mondragon Mina y tambe Justin Wapenaar. Bo ta mira si tog un RCA cu den prome tempo cu un otro cara, Lens Geray oportunidad clave no ta probecha. Mester bisa cu Jonathan Quintero cu ta hoben di diescinco aña ta anota su prome gol den Division de Honor cual si tog ta un pluspunt, un bunita hugada, bunita cabesazo. Di otro banda La Fama faltando tres hungador cu ta Anthony Walsh cu ta capitan, e portero Joshua Faro y tambe Jadrick Panafleck. Bo ta sinti ku, ban kuminsá na RCA, bo ta sinti ku RCA ta sinti falta di algun hungadó? RCA purbando un e bala mas riba tera kombinashon, pero ainda bo ta mira ku foutnan chikitu ta pone ku ku nan no ta sali for dje wega, pero di otro banda bo ta mira ku un un fayo, un un vriekick eigenlijk mi ta kere ku e refri den momento no a mira òf no a konstatá ta bin ku un kontragolpe ku ta resultá den e gol di ese partido uno uno. Kosnan chikitu ku por disidí e partido, pero ya. Esey ta pone ku e skor ta uno uno i n'e momentonan aki ainda RCA number seis i djis riba dje La Fama ku ku ta bay bira sumamente difícil den di dos rond pa nan por drenta e kuater. RCA ta un rosea tòg mester bisa ku Donaldo Quintero ku ex hungador di Caravel un tremendo defensa tòg ta duna RCA un rosea ora aki riba linia defensivo kon abo ta wak e hungador aki por yuda RCA? Mi ta kere den liña defensivo sigur sigur RCA mester di mas organisashon mirando tres partidonan e golnan ku nan ta haña no ta golnan ku bo ta bisa wow golnan bunita pero ta golnan ku organisatoris nan ta para malu riba e vèlt golnan golnan ègt slòrdig e gol kontra La Fama aki bo ta mira kuater manera mi kai bisa bo kuater defensa bo tin Rowan bo tin Marveille ta yega lat. Donaldo Quintero tambe. Donaldo Quintero yegando lat, bo tin Christian yegando lat, ke men ta kon nan ku ta ku ta bai pisa bo den e stage nan aki ku ta buta bo pèrdè punto. Navarro, La Fama, e ekipo ku tur rende tabata papia di dje durante e kampeonato, no ta e La Fama ku nos konosé den e e divishonnan ora ora aki. E trenador Kevin Butler solamente un viktoria den e shete partidonan ku el a dirigí. E viktoria ta kontra Real Collari i awor aki tin un empate kontra di RCA. E no ta funshonando. No, Reimert. Un La Fama un bia mas ku a kuminsá zetá promé promé parti di kampionato Kopa Don Elias pretemporada kuminsá zetá. Kambionan ya konosí ku nos no mester papia di dje ku a tuma lugá den La Fama ku no ta funshonando. Praktikamente ta un par di hungadó so bo a pèrdè, bo a pèrdè un Caleb, bo a pèrdè, bo pèrdè masha hopi hungadó mas, pero. Un Jair Faro tambe ku a bai por bali pero pero e team no ta funshonando di un forma of otro i awor ki ku tres karchi kora di e partido bo tin sorry dos karchi kora bo tin Faro ku karchi kora bo tin Welsh karchi kora i bo tin Pannenvlek ku ta bezig ku trayou dus e ta e ta La Fama ta hingando su mes den un situashon sumamente sumamente difisil. Interesante pa wak kon e desaroyo ta sigui pasobra weekend aki kon ku bai bin bo tin ku kuminsá buska bo viktoria. Navarro djasabra den e prome partido di djasabra bai entre ekipo di Bubali kontra ekipo di Britania. E partido aki ta finalisá un sero na fabor ekipo di Britania. Gol di Britania anotá pa Fernando de Sousa. Ban pa e highlightsnan di e partido. Esei ta highlights di partido Bubali kontra di Britannia, ku sigur un viktoria importante den round 4 pa Britannia. Navarro, Bubali ta bin di dos derota tras di otro, toch a lanta speransa den prome weganan di Division Honor Oro. I Britannia ta keda solido. Bo palabranan, bo komentario di e partido aki. No, Britannia kedando solido, mi ta kere ainda manera nos a komenta anteriormente, Britannia e golnan no ta kai na abundansia manera nos ta kostumá di Britannia, pero si nan ta hasi loke nan tin ku hasi, kual ta gana, kolektá nan tres punto. Di otro banda, Bubali dos derota despues di dos viktoria. Mi ta kere no tin no tin pániko mirando ku un bia mas RCA i i La Fama a empatá, dus nan ainda ta den e kuaternan. Trabou pa hasi tin, loke ta di remarká si ku nos ta mirando ku entrenador Jaime Carrasquilla kada wega ta ahustá su kiper, mi ta kere ta esei ta un táktika pa ku e wega, pero di otro banda Bubali e biaha ke a pèrdè kontra di Britania despues di tres enkuentro. No, esei tambe, mester bisa tambe ku e partido aki Bubali no por a konta ku e hungadó Belcius Podence, mihor konosí komo Bebe, ku ta un hungadó importante pa Bubali, pero di otro banda Antonio Lopez ta regresá den titularidat, el a hunga te ku 70 minuut, si mi no ta ekiboká, debí ta bini un leshon tòg di rudia i el a akoplá bon. Britania di otro banda, manera bo ta bisa, no ta anotando hopi gol, pero si Ta sacando su tres puntonan. Ya, Britania efectivo ora e mester den dat tin un hugada bo ta mira Steve Rua su so, un banda bo tin Riangelo Boekhoudt, otro banda bo tin Miguel Vilma, mi ta kere kinan e keuze a bai pa Miguel Vilma riba su pia swak, di otro banda si bo pas'e pa Riangelo Boekhoudt mi ta kere por ta esaki lo ta ta dos nada lo tabata fatal. Pero un bia mas Britania ta hasi loke tin ku hasi biniendo pa e proximo partido con di un Dakota ku ta trayendo zeta, dus mi ta kere siman ku ta bai bin aki nos ta bai mira bon futbol. Di otro banda tambe entrenador Reinier ta cambia su portero tambe, Rysel Jansen ta bira titularidad dos partido caba y dos clean sheet tras di otro. Ki bo comentario ta esaki mirando cu Zion con cu bay bin no ta a cuminsa bon pia pa Britania? No, mi ta kere Zion no a cuminsa bon pia pero mi ta kere esaki ta mas den e fase di bo mester un keeper toch cu un tiki mas experiencia cu por cu un tiki mas presion. Cada wega ta uno, bo perde bo perde e weganan aki of foutnan Erornan marginal por nifica hopi pa bo, dus mi ta kere Reinier aki nan ta kies pa un tiki mas experiencia cerca Rysel y e ta dunando resultado. No, Rysel con cu bay 21 campeon tambe riba su nomber ke mene conoce e nivel manera manera bo ta bisa. Nos ta bay pa e casa comercial y un djis nos ta bin duna bo e ultimo wega di round cuater Division Honor Oro. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Bin check out Taco Bell su new Steak and Poblano Rolled Quesadilla. Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online! For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! Den e di dos partido di djasabra bai entre ekipo di Sporting kontra ekipo di Dakota. E partido aki finalisá tres sero na fabor ekipo di Dakota. Golnan di Dakota a wòrdu pa Benjamin Maria ku dos gol i tambe Woodney Jean Baptiste ku un gol. Ban p'e highlightsnan di e partido. Esei ta de highlights sigur e partido Sporting contra ekipo di Dakota cu a finalisa tres sero na fabor ekipo di Dakota Navarro. Un Dakota trobe consistent, tres punto solido, completamente invicto e campeonato aki y un Benjamin Maria cu haya su drive. Sigur sigur, Benjamin Maria di tres partido pa Dakota, manera nos a bin ta bisa e ta tin ku akopla ku ekipo, pero awor aki nos tin ku bisa ku e ta akoplando ku e ekipo bon, hungando den un un ròl hopi liber, un ora bo ta ña den mediokampo formando kuatro mediokampo, un ora bo ta ña den e liña atakante formando kuatro huntu ku Woodney, Sebastian i Over Garcia, bon. I bo ta mira, bo ta mira kon ku bai bin Dakota faltando Rolf de Riske i tambe Camilo Peña ku a hunga un par di minuut pero ta bini lekshon. Pero Dakota ta keda ku e intensidat, keda ku e nivel ku nan ta hungando di komienso kampionato. Ya, sigur sigur. Aki nan nan coach di Dakota Jonathan Lake ta bezig resolviendo problema hopi bon mirando ku bo tin Daniel Briceño vast den den mediokampo, bo tin Rosso Desir vast den mediokampo pero e ta usa otro hungadónan manera den e kaso ki Benjamin Maria tambe pa yuda den e sirkulo mediokampo pero ora ta ataka Inter e bloke ta move. Dus e ta resultando hopi bon pa Dakota. Benjamin Maria sigur mi ta kere despues di mira desaroyonan di e selekshon nashonal e tambe batiendo na porta di di coach Marvin Bermudez sorry p'e por drenta bek den selekshon. I di otro banda Sporting un Jean-Marc Anderstein ku a kuminsá riba banki, bo ta wak ku nan ta falta Owen van der Wijnen ku tin un karchi kòrá. Sporting ke ta bai tòg Despues di bini un victoria, toch ta cay den derota. Sporting keto bay un rato mi no ta sinti un team cu ta consistente. E ta hunga futbol cada partido un diferente. Sporting cu sigur cu hopi hungador di nomber, hopi hungador cu experiencia, pero Sporting mi ta kere e aña aki. Mas y mas ta hungando hopi inconsistent, un siman, dos siman bon, despues ta bolbe cay den dje. Loke bo a menciona Jean-Marc antes ain despues di incidente den free kick nos ta kere nos tin dos wega sin mire, nos no sa ki ta e motibo pa esaki, pero un Sporting hopi hopi inconsistente. Ban spera cu den e ultimo fecha di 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 e prome ronda aki nan por logra un victoria. Sporting tambe mester bay sigui lucha pasobra e ta para na di cuatro lugar pero e mester sigui gana su partido pa e keda den e cuadro. Sigur sigur Rembert, Sporting mescos cu Bubali di siman aki nan ta e gran ganador dje weekend aki mirando cu RCA y La Fama empata, nan no a pone presion riba nan concurencia directo, dus Sporting tin un bida mas, Bubali tambe y pa nan por bay e fecha final, wak nan por haci cu nan por acumula nan tres puntonan. I awor nos ta bai duna bo e momento ku tur hende ta gusta i tur hende ta ansioso pa sa ken ta bira e safe di siman. Safe di siman Divishon Honor siman kuatro ta bai pa portero di Bubali, Bernardo Maduro. Navarro, Safe di siman ta bai pa Bernardo Maduro. Atrobe mi tin ku hasi e pregunta komo ex portero, un safe tòg difísil? Konta nos un tiki. Mi ta kere e kompleksidat di e safe aki ta den echo ku Bernardo ta pará na e promé palo pero e ta mirando ku tin un hungadó ta biniendo den su lomba di dos palo i e tin ku wak kon e ta hasi posha su mes entre e hungadó i e promé palo pa tòg e por reakshoná i den e kaso ku e ta reakshoná mi ta kere danki na ayuda di su estatura tambe e ta reakshoná promé palo bon pa saka e bala si no esaki lo ta un gol. Bo ta bo ta kere òf bo ta kere no un safe asina ta un safe moeilijk? Mi ta kere e safe mes riba su kurpa no ta moeilijk pero e desishon ku bo tin tuma pa posishoná bo mes mei mei di hungador i e promé palu pa bo por yega esei ta ta siento i kompleks. I awor nos ta bai duna bo e gol di siman. Gol di siman tambe un momento ku tur hende ke sa ken ta bira gol di siman ta bai pa e hungador di Dakota Woodney Jean Baptiste. Esei sigur tabata gol di siman ku ta bai pa Wooting i Jean Baptiste. Mi ta kere loke ta hasi koki ful bunita ta ku bo por mira e tru pas di Ross, tur desir un bunita bala pasá i e korí di Wooting ku ta bin ku un tiro violento hopi duru den e promé palo ku mi ta bira hopi difísil pa kualke portero por kohe e bala aki. Navarro kon abo a haña e gol di siman aki? Bon gol di siman, mi ta kere un gol hopi inteligente tambe dikon si bo mira bon den hugada bo ta mira ku e keeper a dal dos stap patras na momento ku e ta bira su kara pa e wak na unda e ta posishoná ya bo los e tiro kaba ku ya e no por ni reakshoná mas riba esaki. Dus mi ta kere atrobe manera nos a papia woi di Bernardo e e posishonamento ta sumamente importante dos stap patras aki nan hisa kara wak pariba tabata sufisiente pa pa Woodney ke gol. Seido ta sigur safe di siman, gol di siman y ora aki nos ta bay duna bo sigur e resultadonan di e fin di siman round cuatro. Djabièrna RCA ta keda empatá ku ekipo di La Fama uno uno. Den e prome partido di djasabra Bubali ta pèrdè kontra ekipo di Britania uno sero y den e ultimo partido di djasabra Dakota ta gana Sporting ku skor di tres sero. Y awor aki nos ta bay duna bo e standing te cu siman cuatro di Division Honor Oro, cu Dakota na prome lugar cu 12 punto, Britannia cu 12 punto na di dos lugar, na di tercer lugar bo ta Bubali cu 6 punto, Sporting na di cuatro cu 3 punto, La Fama na di cinco cu un punto y RCA na di seis lugar cu un punto. Navarro te cu e momento aki standing aki e cuatro conoci pa hunga playoff cuatro ta conoci. Si keda asina. Si e standing keda asina aki e cuatro no ta conoci pero afortunadamente nos tin un round mas di futbol pa nos mira tur cos ta posibel ainda. Si bo mira ta ekipo di La Fama i RCA so, awor aki no tin espasio mas pa pèrdè un partido, nan mester kuminsá kolektá nan punto. Di otro un banda, e ekipo di Dakota i Britania un viktoria mas praktikamente bo por bisa ku nan ta den e den e kuaternan. Bubali ainda. Na bida, pero nan tin ku kuminsá kolektá nan puntonan bèk. Korektamente. I awor tambe nos ta bai duna bo e golgetter, e golgetternan di kampionato te ku awor aki. Bo ta haya Ricky Hodge na promé lugá ku 12 gol. Den di dos empatá ku Camilo Peña ku 12 gol. Na di terser lugar bo ta haya Dendrick Lopez ku 10 gol. Kuater lugar bo ta haya Over Garcia ku 10 gol i na di sinku lugar bo ta haya Woodney Jean Baptiste ku nuebe gol. Mi ta kere sigur Numbernan bo ta mira ku tòg interesante, hungadónan ku ta anotando nan gol i yuda nan ekipo ku ta bai bira sumamente interesante. E ora aki mi ta bai duna bo e schedule di Divishon Honor siman sinku, ku mi ta bisa bo di e ora aki ta bai bira sumamente interesante. Dia djabièrnè, 17 di aprel bo ta bai a Bubali kontra di RCA. Ambos ta bai buska un viktoria. Mi ta kere preshon tur tiki mas riba RCA Navarro. Di promé wega di djasabra bo ta bai a ekipo di Sporting ta bai topa ekipo di La Fama ku den kampionato Sporting a gana La Fama caba ke tambe nan tin mane un appeltje ta skele nan y den e ultimo partido di djasabra bo ta bay ekipo di Dakota contra ekipo di Britania. Britania cu tin dos aña campeon tras di otro, Dakota subcampeon di aña pasa. Navarro cua cua ta e partido mas hot di e siman aki? Mi ta kere pa ami e partido mas hot di e siman aki ta e partido di Dakota Britania. Cero cu cero ta bay topa otro. Tur dos actualmente e miho ekiponan di campeonato. Lianan ofensivo na kandela, dus mi ta kere djaki nan nos ta invitá tur e fanátiko di futbòlnan pa bin stadion, bin wak futbòl òf sigui bo planta nashonal Tele Aruba pa bo nos ta hasi. Sigur, esei ta ta komentarista Angelo Navarro i tambe mi persona Rimber Beck. Un bia mas danki pa kompañá nos i te otro siman ora nos bai duna bo tur highlights di Divishon Honor siman 5. Pasa un felis atardi.